Bono ntagete mbate onye project nere bono ntagete kobashwa ase omogusii bwensiana. Onye project nere ya Simba intwe nabo tokonyebwata ne project ekorokwa Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwanaine? Eh, eyio nero eproject yane. Konyetara ande nero. Lakini king'endete gotara, manya ng'a inche negavana ya Kisii. Emiaka nebere ekorete ki? Etigarete. Na onde obwate obote nere akore ki? Achiche. Lakini for the time being, eserekari eye togoakana ebango, tokonyora ribaga ase tokonyora ngoeta tore na Ruto tomwake nonya na engeta torete amari iga iga tokore ki? Tokore boigo. Mogwancha boigo? Gose bono motagete ng'a ngotenena iga iga morame kasongo? Fred kagotenena iga iga nere amorame kasongo? Nari toraisane ki emioyo y'abanto? Namoganeti? Ntagete ntebe ng'aki kende gionsi toranyora nakerokio President Ruto kakebwate iga iga, onye nkomoura ne chinguru na na bochancha bonde bwensi, geche gusii tiga gekore ki? Gechiche. Ntagete ntigere iga agwo ntebe ngokora Waziri karibu, naende iga iga lasima oche omanye ng'aki okobogoria egekabu kia abaibi. Ki'abarogi, abamanyamesira, bonsi, naende bono aye obuya ng'a nokinerete gusii nomanyete abanto aba bonsi. Igo you know how to navigate. Aiga kwarorire naende mbakobeka gusii. Mogwancha boigo? Tagete nkorere agwo pastor togokora, abanto abwo nabache igaa bonsi, abande mbare batagete baserwe iga iga oroche. Toigweti? Bono, rero na ekanisa, egento ntagete nsabe, onye gwacha nonya eshilingi mia moja. Bono baria konya mokonywera amarwa, ng'a tindi gocha koba ase epaloti, nganye. Toumerane, naende nonde namanyinga y'omogusii asili, omonto omoremu, otaakerwe matitiri. Igwa ebina, na abanto aba, ng'a tindi gopa echi court order, igoro court of appeal, naria atugutete ekiina keria egateba ng'a noborimo, inche nomonto. Inche nomonto okobwatia amachiko buna are, naende nomonto omoitebere. Bono baria konya mokonywera amarwa, ng'a tindi gocha koba ase epaloti, nganye. Toumerane, naende nonde namanyinga y'omogusii asili, omonto omoremu, otaakerwe matitiri, tororane oo. Gose bono tari boigo? Ntayarende. Ntayarende kofix emekono ere ense eye, kiagera oboochi obo ense egosakorwa ekabira eye, gose bono tari mang'ana amaya eng'encho ekabira eye, kera rituko tokoboka mambia twasoma echi chiachire gochia, echi chiachire gochia, ebinto twatigete bia free primary education, free secondary abana bakoegwa chiropia, bono abana abaibori abande bana gosumboka igaa. Aya namang'ana ande adiri naro. Ekero twaikire agwo, Nyasae natoikie oo, naende natoe chinguru totiiri namang'ana ayio. Igo pastor mbuya mono. Erio omoerio kabisa. Nonya nigo emeremo eye tokorika Kenya inche tindi goaka egekuba. Inche nomonto bw'egasi. Aye ng'a egasi, mambia oboke, orore buna nyorosete ebinto, Naende abanto bagochia koiba amatemo omanyete buna nabasangereretie bonsi togakorana, naende bairanire, ninche baganyete inche naende mbagendi, so inwe ing'e account na egasi eria ende tobwaterane togende gochia bosio. Abanto baminto nabasabire ngokorera ng'a tosaberane, Nyasae abe amo naintwe, na inwe morandie obwanchani, twanchane.